mau letung amang anak mune. Katakan selamat. Haleluya. Dan selanjutnya kami persilakan ya. Nami mga tuhol nasa buhay sing dating laro. Malam. Musik. Mari kita dalam Yesus kita bersaudara di lanjut memang sejalangan. Untuk kamu mak, sudah main tak? Sia Tuhani
Bekabung majo godak mula-mula godak sopa asa marsopa hami tumata raja nalia nalolo narotu pesta sadario utima Sabi. oleh tema di parmusik na gedang pangaliat ya kan asa lihat persolian dia panggawian dihami nama Ramaranggi di mana mambestahon pesta pamsumasuan anak do para berdami boga sa sedario kamu memang parusik.
masisiuko kami hima na maramaranggi na mengadupi pesta pamasumasuan anak do paromen namin. Masisiukan parwujud namin. Ya, beri salam nih, Kak. Buru di si Raja Sonang do letu dot parutala asaroha mutuloson parmusik bekamu tuguro. Dulu mau lihat media mata nomor 2 di Bata di siala takas do tapak kilala didinggan di basana do asini rohana totong judu hosa nguluani di hita setik nong salpo do ma diulota di bawah sadarion memberi kami do tulang na tulang dilas ni rohamuna hamu akan amaraha marangi dung sikop menjalo pasu-pasu pardongas sarepion bau nami manang pe na tulang na poso nami majalo pasu-pasu pardongas sarepion sa Tuhani marhiti-hiti na poso nai sada matututang yang teterupan di Tuhan gabe rumah tangga nadinggan, rumah tangga sitiron, rumah tangga silas ni rohay dia do patta. Asa di Juli sia dua, di puri si pemaon di tonga-tongai si harungguan. Tulang na tulang lau sumiri kami do, duk si kopi tabula sa bakas joroy. Puberi kami di patuduh kamu na dilas ni rohamu, diak kana maraha marangi. Atung nasitong benedok ni punta na parjoloy. Asa si torok ni dakana si torok ni rating na torok hana torok anggina suang sumuni manang hamiak kaburu muna kuberi kami di takas tulang dilas ni rohamonay marhiti honi matulang
Natong dohita si las ni roha. Nanaing mangulahon ulot ta di bagas sadarion. Marhitihoni matulang naking atong takas hutang ihami. Digodang mula-mula, digodang sopa, digodang liayati. Buat tulang komparda kapartikian. Sada barohatta di siya kay tulang. Maula tema atong malusong ani. Nahing roma hami. Manoba-noba. Tong mayring na kapartikian tulang. Molotong dung sompe. Hupaduruho kami las ni rohanami. Naung mamuka pardongas sa repion. Tulang nga po tsunami rapdo. Nagtulang na po tsunami. Buaro am tulang. Las marohatta di si. Walang muro. Atong mola tema. Dilas ni rohatay hatani na matuido. Tulang mandoki. Dak sudah burung. Dak sako jadi balia. Dak sudah ada do uhum. Isya mo ni tangan na susadia. Manang so dia benar roham itu lang tua lupamu. Marsau pa sa puluh jadi. Pasal puluh sada si majujung. Dang nama kulit tam itu lang. Ali totong do dalam mo manang yang kami tong tujulan naron. Ang dia tujulan naron atong dapok na niluan. Jupang na jalahan. Cerita betuham na dihami. Gabi na nyula di balian. Siro nakapahapanan itongan huta. Mga song dia benar tulang di paronami. Maniu-niu. Suhu marsong paturo pandirajay. Banda mang dihami. Godang na hubartusi. Dijolo na batong dijolo. Ano? Takas dala si rohani hami pamoruon ne akatulang nami otong gani namion neng marempas tuin na hami rap doh pengantinon nuwon na akatulangon beda bang jo godang empasi damang mamang
Lino. Lino. Masuk pinati sosok. Nikah kasih dan
Ko pa majalo pasupas para masaripyo sa Tuhan ni berhiti-hiti na posonay. Uberi kami do dilas ni rohat ta sa luhu na Pangiduan nami posrohan namin nagtulang na daw ditulang. So tung nibig kamuna par sa tokinan las ni rohaw. Alay buhado asa las ni roha sa tunaw sa rubatua hita na tulang na daw tulang na bersiat juak kamu. Jadi langsung ni matulang morutuk song ni pinakik so jaman ni tangan nami dang na makulit kami akatulang. Tuis pitung sorong doy dihami dalam budi tulang martangiang anggia tujuh na tangya ko kami tulang di balian gabi akan niulang di huta sirnya kapahapahanan tengeng sarubatuhan yo katargalengan mo diberi bermagurang makadadanak sarubatu mahami aka pamoro muda tulang dalas maruhan ibadah natong songon nido inabatu matotong nang donon nami asa marbabu men natong parbabu manovi no pirobian horas marazay atong namadjalo tangyak ko matutuhan ito lang sarubatuhan pargalengan matong sikka ni na mga lea Manabi-nabi, amang buru do buru nami, bere hela do buru nami. Kamu mah pusing katu sih. Grabe. oh lo dapat to na lang dapat to
sutunduk beruna bayam masatan Sutio. Oh, dapat to na lang, dapat to. Sumida kerung buruan teh. Itu dokter Raja Sona. Unang adong be lagu dia. Oh, na Ate. Tapak kita di Saudi nalama nomu hula-hulata. Raja na nagbangan. Hutasoi. Ay dia raja hita soy. Yeso ni badi amuna saluhna. Taduay ma di partikiran na ulion. Ana di bajo ni hula-hulata na mahita. Di hamuna di perasaan nami. Hatat tado. Oh, no. Sa atas sauluan raja nami partikianon. Ubasata itu hamuna di perasaan nami. Pardongan mo ate. Nami. Asa huto mo to Muhammad. Raja ni hula-hula nami. Huta soy ni horobongan na. Bayan magoda pa mo ni. Huto mo hula-hula.
pertikianon dua kami do paru itu usah ini berulang awang baru kita sudah sebuat kami yang asap lima kopi baru pacarongan firma atau di cuculan orang judul yang pangamongan Orang itu memang guru di haroron amin wain. Kita tulis kon di roham. Naga be guru nami paruan nami roham. Kita tulis kon secara ringkas yang di tangan tonton gilang. Hari teras roham. Kami memang guru. Tonton do teras roham nami sesuatu tinggi lagi roham. Tidak orang nami selalu saluna abang guru nami. Asa somon suka duluan masih amin somon dapat gaul dia pun nama Marangi takas saudara kamu masih jual rak masih amin orang tunarung orang logi masih paturia mau bertingkah asa berita pegawai itu dan kita doang hari ini jalan amin nama guru nami duduk gabi asal mah kita cukup masih tahu dulu Tutup. tak so di mana doang nami awang guru nama sah si batuan guru nami Gabi masalah horas. Paula tema berjolo itu hatta na mga partikian na uliot di hita. Naksoni ma di hamuna sa luhu na hula-hula nami huta soy doho rombongan. Toktong mo lihat gudang doho non nami. Hipasa mo rohorat siya kutata siya si borong-borong. Nang hami pe hipasi da potong kamuna di hutaon. Laos di wak kamuno di buwan na tulang nami. Ima parhitian ni tangang mo na marhite parhuwe pir. Parhuwe na maribu-ribu. Asay matututulang marhite tagyang muna pirma pokki balu-balu masalongan pirma tututo di nami saluhun at tujuan nerion luluzuzuma dalan niya ka pangoboan tulang di halalas ni rohanami lugatunglas rohanami di haroromun nengrodo kami niya manubano pahamun alay panginoon nami tulang aladong luta parene musik di son jalo tulang matoloragon dan mula-mulai asarohay marlas iroha hita na do pihak para anak do para guru lima kalasun hela do guru nami lima di pesta pamas-masun atau burung nakin nasi lahapon nama kabar kita angge masuk-masuk do amat dewa tatu di dalam dosa dan aruhan nasida sipas nasida masih ditanyata dan kok kita do dungo menanyakon kita do dungo nama memudai dan nama mendokon menasehati hamau alai marguru tuhamu do pe yang kertaun do tuhami sukat sukuron na do hami sukuron namu sukuron na bana sa tinggan de marite mata bahibul marata asama tanya kita to matariwata marite musik do gondang api na tuwegi muna tuhami asau tahami do gondang namu gabe tulang gabe awak parusi nami Gabe nami gabe. nungari sok kami rinting marga papan ra do marga duntum suri Gabe do hami tugas yobing laro sa siborong marga utasoy do tugas yobing laro kison asal yang menonton mahami mangido sangat doham do talian tamat taribata asal diramos itu hatta udah nomor dan do di bagasan dame dua mata tu aman tamat taribata nomor 2 Gabe. awalnya kita di hawa makar musim kami dengan dia dulu kowe kita halak Kristen do Gabe. buat do kita itu tongma dua damang tu saat tu ton di dia memang gonggo pita saduna Gabe gabe. Amantara aja lo ingat kesulitan naruh di 2 tahun. Baru tu salah anak kami memang ditonton kami dok dia lami, minta maaf kami, dan nama itu kami, minta nama tu si kami. Baru tu kumurak pe panggil kami masih dua maita kamang. Aduh lo damang dos dua mata raja najak na dulu hutang. Gabe. Asa berbula kali berbula horas. Gabe. Gabe. Tahun nama taribata, jaga suluk taribat jalan. Mana mang kota guna mulai itu kota sobat nama taribata. Gabe.
julo muna. Idok na tua-tua dak sudah puluh dak peso sa kopalia. Dak sudah nak pe si patu pasu sadia. Gabi Kalau hulak tengah marsoba pelas maroh de raja. Gabi. Pada nami. Kabari zina Asa husoba hami. Raja hula nami huta soi dohor rombongan asaluh na bama musik na hobartusi.
parohonan kami masobat kami pen muda-muda. Asa lihat penggabian lihat parorasan amang guru. Kalau tuh lah, kalau. Asa magaliat kami mas disopa kami na marubimi guru nami do hela nami tukolan do todong nami pe sumeme kami amang guru suatu masih tarik kantor kita suatu masih tarik kabaran makorasi matangyak tato matari bata asangke adom seka gabi na nula tiyon na tinali anom na tuhita marhita kayo ulaw na deket siya anom se lao siya rupakta pasok ni mahata nami raja ni amang guru Gabe tuh lah, gabe. amang parusin nami Gabe rin ang gabe. amang parusin Gabe mong gabe. Gabe ito lang gabe. ala law ngadiak na maha Gabe. Ang cewek ko tabiak dia ni. Tidak perhorasan dia penggabian di raja namang borong. Do yang akan nabi tujuan. Mana mah? Gabe na lang.
pamasong ina tua duduk uang guna berlebihan baru bangun nama halto Horas mahawi nama dia tulipas nama mana jalo tasoni paduan nami Gabi mah tutu raja nami raja na hula-hula di saluhur na babena mula di hami kabumuro muna terlumubi mah di parumain nami do hotel muna majak ko matututo na uli itu akatikin na nengro asa bago kamar halto maya gati di rubian oras mahami tutu na majalo tugada nama raja nami di hamu hula-hula na di malaya siluboti mah madong ambau liatin orang teman itu hatta kasih kok bicara tadi bicara di kita dua di tanah dua belah pihak di panot torom kalau tuh lah bicara lah neroha kasih kok mula-mula habi hunit tami ya perorasa dia penggabian mah tutu lain mah susi kopi habi mah totor nami orang tewang buruk gabi tuh lah gabi amang permusik nami Gabe rezeki gabe. tirahu aikio binatu dabu-dabu lain mah dihami si tio-tio mas baduh mah dua tahun Gabe.